lahat ng mga kids, kailangan magpakilala one by one. Usig ka ng konti doon natin. Usig ka. Usig ka dito. Yan. Usog ka, be. Be. Paano nga? Kung wala yung signal. Ready? Kailangan magpakilala one by one. Simula kay kuya, diretso hanggang kay ate. Ready? Usog ka konti dito, Ate Stacy. Yan. Dito ka, bebe. Yan. Usog, bebe. Usog pa. Usog. Usog. Usog ka, ate. Siya lang, bebe. Good na. Ready? Kailangan magpaalala. Kailangan malakas ang boses. Pag mahina, i-out ko, plus ikikis ko to. Ready? Pangalan? Hindi, yung ano lang, yung first name. Pangalan mo? Sayon po. Sayon. Tricycle. Tricycle. Ha? Sabi ko, nakasan yung boses. Mahigpin niya ako eh. Pangalan? Tricycle. Tricycle. Luwensi po. Luwensi. Uno. Dos. Yung pahirapan. 3, 4, 5. Pangalan mo kuya? Baliw to. Pangalan? Sander. Sander. Cyril. Cyril. Axel. Axel. Stacy. Stacy. Kylie. Kylie. Rochelle. Rochelle. Yung cake. Yung buhok mo, be. Yung buhok mo. Yeah. Opo, alala mo na. Alala mo na. Di ba yun yung pangit na clown ng birthday mo? Pangalan? Georgina. Georgina. Yuna. Yuna? Pangalan? Nicole. Pico. Mia. Mia. Jessica. Cheska. Sapira. Sapira. Jana. Jana. Nico. Aya. Aya. Arjea. Arjea. Ready? Ay, may sariling mundo ba kayo? Ready? Sa first game, gagayahin niyo na po ang sasabihin ko. So, eto, kakatapos lang.